maringphā phungrok kachungkha leikahaina. Kha saikora chi ramla thasarmeida, akha eina akha pheomingarokda, chimingarokda, kala khanala ina phāmeimarāwui kajiwui attitude da, ithumna decision chi hithāda vākahaina. Chieina chili yaruina Yaruina khangatei khangatei mazatda rānglaga, aya, ishina tākahai, hithāda tākahaina. Hundungkota Village Authority emergency sitting on date 26/5/2022. Member present, member present kathum. Chieina Hundungkota Village Board na Mister Malongring Kongharna machung makānlaga ai makhamayā sāhaida ali board na action khuihai kasā. Chi aja Malongring Kongharna yonhaira da ning rākhangateiwui vang, court na machuklaga Mister Ngamreisha Konghar eina Khaningkhui Konghar lila hokhuilaga khangasan tharā, aninala mayākhamiwui vang, Malongring Kongharli court na tara zangkasak paira da tāhai kasā action chi court na machuklaga zangpaira da mayāmihaira. Malongring Kongharli tāhai kasā action chi court na, H Kota court na amend sāmihaira. Sitting Secretary Horam Rimai, sitting Chairman Raisham Shimray. Hina rilāk eina ramnaobingli, aya tongthang, kathao khalei kaji ningthuk ngapa leisāpaishina kaji vang eina, court shong eina hithāda chi refer khami sā. Chieina, ara ishi. Chieina, ara hili ishi VA court na note kapikahai, hi secretary na pātāmi kuphai hili, yaruina chingri eina nganāmilu, hi pātā kuphai hili, zangki kaji, aja case mi kathumna zangki kaji mi ina, hiva pa hira kate, shoira sāmiyo. Yaruina chingri eina pamlaga, court na tākahai action hi, hi kapā action hi. Ina court